Pathian zaangfahnak ruang ih hi kan comi a si ruangah, cui na comi, ka comi cun mi farah kan si maw, mi harhdam kan si maw, mi damlo kan si maw, mi ṭha kan si maw, sia kan si maw, rel ṭul lo khawp ih nun nuam tak ih in tuah theitu cu Jesuh Khrih neihnak lawng a si. A man hlan tuk. Kei tla hi cu voi tampi ka ṭong ṭheu. Jesuh nei lo ding na tu hi ka aa zo ding. A san cu kei cu thinlung pawl hmang le ka si sam pei cu. Rualpi ṭiaṭai lo thawi um hnak cun keimah te tau ka thinlung kom re pawl rero. Cumi siseh la, cutin siseh la, cumi siseh ti thu ruat rero kha ka paih zawng si cu. Sung le lu. Ziahsa farah tak, a zianghman theih cuca kha nei lo. Atu tlai cu kan pathum in kan ra hi sa Gideon bawi hi nih Mirang ṭong thiam khawh. Kei le sa Peter cu a dung in kan thlun ih Mirang ṭong le kannih cu kan paih lo. Kan tlang mummal men nuam takin. Anih in hruai, anih hi Pathian thluasuah dong khawh. A hitihin kan um ih, a ziangah so mah le mah awh thatawk men lo dingah a ziang so maw kan si ti vun ruah, vun ruah cun zianghman lo ngai ai kan si. Asinain ziangah so nuam tak ih hla kan sak ih, nuam tak ih kan um ih, ziangah so lungawi tak ih caan kan hman thei ti le Jesuh Khrih kan neihnak ruangah famte. A len le neih zawng cun sumphur pawk ih nitin ṭap ding fang kan si si. A khui. Mi lun lo ding khawp in si kan farah. Ka rel ṭheu tu nannih nan ram tla cu nan lian maw lian lo maw, a cozah ṭhatnak hin maw, a zoh tak kha lo khai sang thluh ho ko. Mawṭaw kha nan mawng thluh mah fek in. Nuam takin nan um cu nan duhduh ti lo nan ei thei. Nan nuam lo. A hrekkhat cu nan nom le lutuknak ah a khualam in u le pasung le khat u nan hman mang ngaih nawn lawn. A ṭhang ih a hman lei ding awlawksawng ih harsa tak ih um na lakah duh le mangkai nan um ciamco hi. Nan nuam lawlaw hitihin nuam takin nan um thei. Kannih kan ram ah tla cun nan vun theih ve khan a tam tak cu kan har lawlaw. Sa lei ding hmanah me ṭing ta loin sa kan lei lo sungkua tam tak cun. Lei uh si ti lawng a sa va lei si. A ol lo. Sinan ziah so lungawi tak a zabek ih kan lam hlun hlo thei ti le tam tak cu Jesuh Khrih kan neih ruang famte. Kha sung le nu, Bawipa Jesuh Khrih neih hi sir awk um lo bik si. Ziangtik lai khalah a nuam bik, a manhla bik a si. Le Nikodema cun Bawipa Jesuh Khrih thawn cuti vun biak ih caan an hman tikah bung 7nak ah khan ka vun siar leh ta duak ding ih John bung 7 cang 50nak a si khan, zan ih Jesuh hnenih a fehtu Nikodemas khal kha anmah Farasi pawl lakih mi pakhat a si. Anih in an hnenah, "Kan daan in mi pakhat amai kamsuak thu thei hmaisa ta lo le ziang a tuah ti thei hmaisa ta loin thu a ṭhen dah keel maw si?" tiah a ti. Hitawkah Farasi pawl le Daanthiam pawl in ziang an ti? Jesuh parih dik lo tak ih thuṭhennak tuah an tum tikah, kan daan ah mi pakhat cu amai nungcang a tuahmi felfai te theih ta loin thu ṭhen keel a si lo tiah Jesuh run tuah hi pa hi rung cang. Curuangah khatlam zawn kan rel a si le, Nikodema cun Bawipa Jesuh thawn an tong aw, tulai ṭong kan rel le mi piangthar pakhat a si tinak a si. Farasi pawl lakih mi lakah cun mi vanṭha pittawp a si. Mi nihlawh ngaingai a si. Curuangah tuizan ah sung le nu kan zaten leilung tlunah mi vanṭha bik, mi nihlawh bik, thluasuah co bik kan timi hi thlarau lam tahfung kan hmang a si le Jesuh neitu hi an si. Len le neihnak a thupi lo tinak a si lamlam lo. Fim le thiamnak a thupi lo tinak a si lamlam lo. Cu hnakin Bawipa Pathian neih hi a pakhatnak ah a thupi tuk. Cumi lawnglawng cu na hrangah ka hrangah hin ziangvek kan hmailam a cang khal a si len thil remcang a cang suak theimi si. Curuangah ziang a si khal len tuizan ah kan sung zaten hi thu hi thupi ah ruat uh si. Jesuh hi ka nei ngaingai maw? Na nei ngaingai lo le nei vekin um awter hlah. Zianghman hlawknak a lo pe lo. Na hrangah buainak sawn si. Nei lo cun nei lo vek i um awk hi, um lawlaw hi thil kan neihnak sawn si. Nei si lo, nei vek i um awkter hi, himi thu ngelcel ahcun a ṭha lo si. Cu lawng si lo. Na nei lo a si le neihnak dingin Bawipa in caan a lo zuahsakmi hi thupi a ret aw. Thupi zet a ret. Cu lo a si le caan ṭha in a lo liamsan i in liamsan a si le cumi cu na hrangah hin a poi zet ding. A san cu caan a liam zomi kha lak sal a ngah nawn lo, kawh sal a ngah nawn lo. A liammi cu kannih lak suak sal theih si lo ruangah na nei lo a si ahcun nei dingin na thinlung khal in thu ti tluknak tuah dek aw. Cumi dingah Bawipa Pathian thawi nan ton awk a si ahcun leilung tlun ah hin a nuam bik nu, a nuam bik pa na si ringring ding. Cui kan neihmi Pathian cu ziangtik i lai khalah kanmah in tlansan dah lo tu khal a si. Le hitin thukhat ka run dang ka vun kaat ta duak ding. Cui ka kaat ta duak duhmi cu leilung tlun kan umnak leilung boruak le a leilungpi rengreng hi hnauhsan tlak si, ṭhumawknak tlak si. Ziang ruangah leilung cu Pathian i sersiammi a si. Job sungah cun boruak tlohlak sungah hin Bawipa hin leilung hi a thlai a ti. Isaiah sungah cun leilung cu a khing ding, a kuai ding, zuri bangin a sawn ding, thlisa lak i deu thlam bangin a siat thluh ding, a soprawk thluh ding, cule tuah rem sal a theih lo ding. Cu lawng a si lo. Peter sungah cun leilung hi a zaten a sung i thil um hmuahhmuah thawn a kang thluh ding a ti. Cu lawng a si lo. Mark sungah cun leilung hi a hlo viarviar lawlaw ding a ti. Minung ruahnak ah cun cucu ziangtin so can thei ding ti pangnak a si. Leilung hi a kang ding, a siat ding, a hlo thluh ding. American khal a hlo ding. Leilung hi a zaten a siat thluh. Cumi dingah leilung fimthiamnak hi a ṭhanso tuk lawmmam i ruangah atu nannih ram tla hi, nan umnak tla hi, Korea na rak kap pumpo lo ding ti kha zo a rel theih si lo. An thiamnak hi le a maksak tuk lawmmam. Keimah ka cin ban hmanah khan hiti ziang so a mermer ciamco hlasak pawl kha, kha si kan nauhak lai ah. Hiti mer lo lu hla sak thei lo i a bang thlak zet cu tin kan mer cu hla sak cu kan ngai, cu ha ha tin kan sawng ti kan mer rero. Cumi tawkfang deuh kha cun tep khui kha kha rung suak i, a kha cun hung cangkang deuh ngaingai. Kan hun phuan, kan hun phuan ngah khan kan duhnak zawn a liam ciami kha vun kirtir sal ding le be ṭheu kan ti, kan phorh suak sal le bawl pen ve maw, fung reu ve kan maw, kan thul i tin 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 kan merh cia maw, her maw maw ciam sa a tawk thlang ding ti le vun phuan sal a si. Cumi hnu ah CD a rung suak lala, awlsam em em a duhnak zawn zawn takah khan kan duh duh in ti hluahhlo thei men a rung si. Atu le khon himi ti a tuk te ti lu tak ngai a hla thawng thawng lai rek thei a rung tuah lala. A aw thiamnak le theihnak hi a va nasa tak. Le hnu ah ta cun an tuah leh ko ding ti ka ruah rero mi mawṭaw tla hi mawn ṭul lo. To i vun ti ve ka feh mai ding in man tuah ding. Maw, ziangtin so an tuah ting ting ti ka hi ka ruah. An thiam tuk i. A ziang ding maw men men mah te feh thiam tak i. Cule khon kan kut i ti solfa vai ve ka ti kan vai men a kuih hluahhlo te an tuah leh ngaingai. An thiam tuk i. Khampat nu i remote control hi minung kaihnak tuah hai sehla cawhal ka zuar ke ka lei ding a ti bang. A rung suak leh ngaingai men i kha. An pai zing lam nai 2 hrawng i bawhlung sit zoh hi ning lutuk i. Khami kha ka lei ke kan pa bawhlung sit zoh ding a thawh ve ding ka hmet ding. Tho thei lo ding. An tuah leh ngaingai ding. Leilung tlun thiamnak an sak tuk ruangah a bom malte takte ti maw, ziang maw i men paoh in vutcam i cang thluh thei ding khal in leilung siatsuahnak dingah thiamnak in an pol suak zo rero. Leilung sungah cuvek cu um thluh. A kang ding, a siat ding ti hi maw buai ciammam ding um hlah. Cun thil reng rengreng a ziang ta pauh khal ih remṭhatnak in siatsuah cu a let tampi in a ol ho. Tu biakkhawm inn tla hi nan vun le nan rem rero ih a ting lai cem in, a hi tla hi a bal ding zawng sisehla cu maw, JCB kawh ta ih ni khat na zikar ziang ngai hna ne pumpa zate male kan nor fai thluh ding si. A bal a siat lam cu a let tampi in a ol. Ruah kan Pathian in leilung hi a tuah a sersiammi a si. A siat ding titu khal kan Pathian a si. Cucu na hrang ka hrang ih ralrin peknak siknak a si. Ruangah hi leilung ah hin lungṭhum tahrat ih a leitlun thil ta rori saphu bang ih virngun ngau rer a cu ta rori puaipi. Cu lawnglawng ah hin kan lung ih phum hlah uh si. A fang er puai ih off day nan lak le cawl nan lak rero nak man in Pathian thu ngai ding in si nan lak ding. A kha fang er ka fang teh nan nei sawn. A ṭul, a ṭul lo ve nan tlo raw cia na mi. A kha kha lo siatsuahtu ti le nan thei lo lai lai cu. Ka san sungah fang er puai ka voikhat hmannak hi Singapore ah a si. A cucu fang er puai ti le kei le thei lo cu an di tim tuah minung mino rual zang a rual lai. Ka sermon ih hmunpi a lian pawl khan ra tlan ngun mawi khai ni cen ti puan lai puan in ra sin tuk. Lai puan sin in ka sermon. Fang er puai ka voikhat hmannak si. Tu tiang ah hin asinan ka hman lo ih ruang ih ka sun le ka ralnak hi pakhat te kha ka thei. San ka man lonak kha ka thei lo. A mang pawl hna ka san ka man sawn lo sawn. A cumi rori ngak lo ih cangvat thi zuk ding bawi nan bawh thei ka hi. A cumi le khon tlo raw sungrual sungrual in ai ka nui mawtaw dah thi di hil kem ti ka ruat nawn lo. Cu nakin rundamnak co lo nan si le cumi a si colh nan lak ding. Cucu ho kha thupi bik. Leilung hi a siat ding. Curuangah leilung sungah thil le ri hi na ṭul lo ka lo ti lo, na duh lo ka lo ti lo, kan ṭul kan duh ṭheh, luhcilh ngun ngau hi Bawipa neih lo phahnak dingah a tlak lo ka tinak sawn si. A man lo. Sinan Bawipa Pathian thaw in kan lut a si le, pakhatkhat kan cang ka si le, kan thlennak ding a feng ruah, cucu in nuamtertu sisi. Curuangah leilung khal ih a kang ding, a siat ding, a bal thluh ding ho khaw. Cumi par ih um maimai kan si. Ruangah rundamnak hi kan co ih a tak rori Bawipa thawi nung cih awtu kan si ding hi thupi. Pathian in kan sungza te hrangah thar in thluasuahnak in peksak seh.